Exulter dans le ciel, multitude des anges. Exulter, célébrer les mystères divins. Résonne les trompettes du salut pour la victoire d'un si grand roi. Que la terre et l'océan soient heureuses, irradiées de tant de feu, illuminées de la splendeur du roi éternel, qu'elle voit s'en aller l'obscurité qui recouvre le monde entier. Réjouis-toi, Église, notre mère, parée de la lumière si éclatante, que retentisse dans ces lieux saints l'acclamation de tout le peuple. Et vous, mes frères et sœurs bien-aimés, qui vous tenez ici dans l'admirable clarté de cette lumière sainte, invoquez avec moi, je vous prie, la miséricorde de Dieu Tout-Puissant. Il m'a choisi dans mon indignité pour être à son service, qu'il réponde la clarté de sa lumière, pour que je puisse chanter la louange du cierge pascal. Le Seigneur soit avec vous. Élevons notre cœur. Nous retournons vers le Seigneur. Rendons grâce au Seigneur notre Dieu. C'est là et justement. Vraiment, il est juste et bon de chanter à pleine voix dans tout le long du cœur et de l'esprit. Le Père Tout-Puissant, Dieu invisible, et son Fils, unique Jésus-Christ, notre Seigneur. C'est lui qui a remis pour nous, Père éternel, le prix de la dette encourue par Adam. C'est lui qui répandit son sang par amour pour effacer la condamnation du premier péché. Car voici la fête de la Pâque, dans laquelle est mis à mort l'agneau véritable, dont le sang consacre les portes des croyants. Voici la nuit où tu as tiré d'Égypte les enfants d'Israël, nos pères, et leur a fait passer la mer rouge à pied sec. Voici la nuit où le feu d'une colonne lumineuse a dissipé les ténèbres du péché. Voici la nuit qui arrache au monde corrompu aveuglé par le mal. Ceux qui aujourd'hui et dans tout l'univers
ont mis leur foi dans le Christ. Oui, qui les rend à la grâce et leur offre la communion de saints. Voici la nuit où le Christ, brisant les liens de la mort, s'est relevé victorieux du séjour des morts. À quoi nous servirait-il de l'être dans le bonheur d'être sauvé? À quoi nous servirait-il de l'être sans le bonheur d'être sauvé? Merveilleuse condescendance de ta tendresse envers nous. Inestimable choix de ton amour. Pour acheter l'esclave, tu as livré le fils. Il fallait le péché d'Adam que la mort du Christ abolit. Oh, bienheureuse faute qui nous valut pareil rédempteur. Oh, nuit de vrai bonheur, qui seul mérita de connaître le temps et l'heure où le Christ a surgi du séjour des morts. Voici la nuit dont il est écrit, la nuit resplendira comme le jour, la nuit même est lumière pour nous. Car le pouvoir sanctifiant de cette nuit chasse les cris et lave les fautes, rend l'innocence aux coupables et l'allégresse aux affligés, dissipe la haine, dispose la concorde et soumet toutes les puissances. Dans la grâce de cette nuit, accueille à Père être saint, en sacrifice du soir, la flamme montant de cette colonne de cire, œuvre des abeilles, que la Sainte Église t'offre par nos mains. Mais déjà nous savons ce que proclame cette colonne qui brûle avec l'éclat en l'honneur de Dieu. Quand on en transmet la flamme, sa clarté ne diminue pas. Car elle se nourrit de la cire produite par l'abeille, comme par une mère, pour former la substance de ce précieux lumière. Oh, nuit de vrai bonheur, nuit où le ciel s'unit à la terre, où l'homme rencontre Dieu. Voici nous t'en prions, Seigneur. Permets que ce siège consacré en l'honneur de ton nom brûle son de cœur pour dissiper les ténèbres de cette nuit. Qu'il te soit de parfait agréable et joigne sa clarté à celle des étoiles. Qu'il brûle encore quand se lèvera l'astre du matin,
C'est à ce pareil qui ne connaît pas de couchant. Le Christ, son Fils, revenu du séjour des morts, qui répand sur le genre humain sa lumière et sa paix. Lui qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen.